السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحصة تاع اليوم راح نشوفوا فيها stabilité d'un point d'équilibre différent de l'origine, la deuxième méthode. Donc elle est plus simple, d'accord? C'est une méthode plus simple que la première. Avant cela, pour justifier cette méthode, on a besoin du lemme suivant. Donc, soit x bar égale bar un point d'équilibre non nul du système suivant. On considère le changement de variable u égale à x moins x bar et v égale à y moins y bar. On considère le système associé à uv donné par i' égale à g1 uv, v' égale à g2 uv. On a dg00 égale à df x bar y bar. Donc, ملاحظة هنا مهمة فقط هنا نزيد n égale à 2. D'accord? Mais en réalité, on peut prendre n quelconque. C'est-à-dire, je prends par exemple x' égale à f x bar. Je prends un point d'équilibre x bar différent de 0. Un changement de variable, par exemple, u majuscule égale à x majuscule moins x bar. Donc, je trouve, j'obtiens un système dans la nouvelle, donné par la nouvelle variable u majuscule prime égale à g de u. D'accord? Alors, dg 0 dans Rn égale à df x bar. D'accord? Donc, juste une petite remarque. Bon, j'ai donné ici le lemme dans le cas où n égale à 2. En réalité, on peut obtenir un lemme similaire dans le cas général n quelconque. Donc, là, donc, dg, c'est la matrice jacobienne associée à g. Tel que G ici, c'est G1, G2. D'accord? Donc, G ici, c'est G1, G2. F ici, c'est F1, F2. D'accord? Alors, je vais étudier le système. Donc, je prends le même système considéré les vidéos précédentes. Donc, je veux étudier la stabilité des points d'équilibre moins 1, moins 1. Donc, lesquels ذكروا في la vidéo précédente, vidéo 8, on a considéré le changement de variable, ensuite le système, les nouvelles variables, ensuite on a considéré dg00, etc. Donc, le lemme هذا وش يقول dg00 هو نفسه df x bar y bar. يعني اوليو باش نروح ندير هذوك لي زيتاب كامل وحنا الشيء اللي يهمنا في لا فيديو الشيء اللي شفناه في لا فيديو المره اللي فاتت اني يهمني هذا يهمني دي جي 00 تاع السيستم الجديد. داكوغ السيستم لي نوفيل فاريابل. دونك في لو لام هذا واش يقول باللي دي جي 00 هو دي اف اكس بار. دونك ديريكتومون كي يمدوا لي ان سيستم ويكون عندي ان بوين ديكيليبر ديفيرون دو زيرو ديريكتومون نحسب لا ماتريس جاكوبيان تاع هاد لا فونكسيون هنا اللي كومبوزي بار f1 f2. داكوغ هنا سامبل كالكول شفناها. داكوغ بعد ديريكتومون نروح نحسب دي اف موان زان موان زان. داكوغ دونك دي اف تلاحظوا بلي لا ميثود اللي بلو سامبل. داكوغ دي اف موان زان موان زان نعوض موان زان هنا يعطيني موان زان نعوض هنا x موان زان 0 هنا يعطيني 0 هنا موان 3. دونك لاحظوا نفس اللي لقيناها في لا فيديو 8. داكوغ وهنا ديريكتومون داكوغ. دونك تلاحظوا بلي لي فالور بروبر تاع هذه سون moins 1 moins 3 partie réelle strictement négative. Donc toutes les valeurs propres. Alors directement moins 1 d'accord, moins 1 est asymptotiquement stable pour le système x. Donc en conclusion فقط هنا. D'accord? Donc حنا في la vidéo 8 شفنا à peu près une méthode où استعملنا فيها le théorème de linéarisation. théorème de linéarisation اللي درناه هو هزينا 0 point d'équilibre. Donc وبالتالي هنا كنتيجة فقط ولا comme conclusion فقط. conclusion. يعني يمدوا لي اي سيستم ونبغي ندرس
la stabilité تاع اي point d'équilibre soit l'origine ou la différence de l'origine directement نحسب la matrice jacobienne ونحسب l'image تاع le point d'équilibre par cette matrice jacobienne où je conclus par le signe de ses valeurs propres. D'accord. Donc بالشكل هذا نكونوا كملنا هذه لا بارتي. جيست فقط عندي هنايا كلكو ريمارك avant de terminer. راح نتكلم شويه على ماتري pour le moment où شفنا la méthode en utilisant la méthode de Lyapunov وشفنا la méthode de linéarisation. شفنا بلي في la méthode de Lyapunov l'inconvénient تاعها ولا الصعوبه la difficulté تاعها هو في ايجاد la fonction de Lyapunov. La méthode de linéarisation la difficulté تاعها ولا هذاك هو انه مش ديما تكون عندي اجابه. تلاحظوا احنا في لا ميثود دو لينياريزاسيون وشي اولي باش ندرس لو سيستيم نون لينيير نروح ندرس لو سيستيم لينياريزي اسوسي. وانما المشكل ماشي ديما هذا السيستيم لينياريزي يمد لي معلومات على ستابيليتي تاع لي بوين ديكيليبر تاع سيستيم نونيير. تلاحظوا بلي عندي حالتين فقط كيكونوا لي توت لي فالور بروبر تاع لا ماتريس تاع سيستيم لينياريزي اون اون بارتي ريال ستريكتومون نيجاتيف. هنا عندي معلومه على سيستيم نونيير. والحاله الثانيه كيكون لا ماتريس تاع سيستيم لينياريزي عندها اون فالور بروبر ستريكتومون بوزيتيف. هنا ثاني نقول بلي سيستيم نونيير تاعي يكون انستابل. فيما عدا ذلك on peut rien conclure. هذه فقط ملاحظة. دونك بالشكل هذا نختم هذا الجزء الأخير من هذا الشابيتر qui concerne la stabilité des systèmes autonomes. دونك مشاهدة موفقة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.